Yo, what's up, gang? Ik is de manager, aka Moordkill Productions, aka Moordkill Battle. And we about to write another music video. Luda G. Ne? Games featuring Wally G. Official music video. Kijk je? Ik heb baie gehoor van die ding. Hij is klaar. Die 149.000 views en ik zeker 10 dagen. Dat is een donderse record, mensen. Dat is een fucking record. I shouldn't swear a lot on this. Yeah. But hey, we doing it for the culture. En eerlijk, kom ik steeds zo, maar ik die baie van Doeda gewoon nie. Ik die van systeem gewoon nie, maar like, because I was ignorant, ik het die in sy muziek geluister van die play spinning barrels hoor. But, dat was my shit. En ek moet self sê, ek was een domdoos. But yeah, ons gaan nou die muziekvideo van hulle ry. Luda G, Games featuring Wally G. Tala my hoor. Woe, ek love die eerste. Okay, nice. Okay. So my first glance, ek like die hond. Tweede glance, ek love die witsuits. Looks dope, met die Louis Vuitton wat oor sy skouers aan. Ah, nice shot. Only dope records. Love die shot. Hy moet 'n bietjie rook aangesit het, man. Dan sal hy nog doper gewees het. Sien jy? Dit nie rook hê, maar as ek spray by jou in die films en spray en dan kry jy kleur by die son. Oh, but anyway. Kijk je, zou zij staan, samen met my baby. Wanneer aan die einde van die dag lijkt het voor mij dat zij speelt met games. Ja. Wie is die stylist? Sê vir die stylist, ek wil hom 'n paar 10, ek wil hom 10.000 rand gee. As ek het gehad. Van fuck it. Die ouens lyk befok, kapitaal, ja, maar die bro, wie is die? Is die Wally G. Die man se koegels in sy ore met die Russian. Die man anders skryf, wat van my lyk dit dat sy speel net games. Nou kyk jy sê van my gou een ding dat sy nog lief van my. Maar soos dit aan van my voel het lyk aan sy speel games. Sy my is die dag lief van my by ons speel sy net games. Damn, die so mooi mekaar ingeloop. Like, tell me lief van my, that's kom jy met speel sy net games. Like, shit. The elevation of where Afrikaanse muziek nou is, brother. I'm glad I'm fucking alive. En Luda, nee. Ja, nou kyk jy sê van my gou een ding dat sy nog lief van my. Maar soos dit aan van my voel het lyk aan sy speel games. Sy my is die dag lief van my by ons speel sy net van my. Ek love die brein wat hulle gekies het. Soos die brein. Wie is die stylist? Sê vir hom befok en die production assistant of die production like seriously die wit wat jy gekies het vir al daar in die kamer met die brein wat daar is en dit komplementeer games. Ja, ek was nog nooit in vir relationships of business. Sy sê sy wou by my is, nou wys my en sê my wat die prys van jou love baby girl, ek wys jou dat ek pay vir het, young nigga. Wat is die prys van jou love? Ek wys het. Kom ek wys jou, ek pay vir dit. Die ghetto, ik denk maak een leven in street life. Wat zij al ooit verliefd al op het dak. En ik zal nooit voor jou liggen, baby, vat aan mijn woord. Zij denk ik blij jou, dat jij dit zij van mij wegstoot. Wat ik beloof jou, niemand gaat ons kijken, jij story door. En laat aan, als ik zo heel en opkijk naar die ster. Met Jan en Tom, jouw nek, met aan de handboe op een spanningmiddel. Zij van mij weet in het pieter, als ik een pan in de perel. Ik is je beste en mijn fucking plekken. Zij van mij gauw, Jan, dan gaat zij nog lief van mij. Maar zo zit aan van mij, voel het lijkt aan zijn spel, guys. Zij mij is die dag lief van mij, bij ons speel zij net games. Nou kyk jy sê van my. Die is nou autotune wat reg gebruik is. Want, okay, autotune pas op jou stem en moet jy het gebruik. Ek hou een ding dat sy nog lief van my. Maar soos dit aan van my voel het lyk aan sy speel guys. Sy my is die dag lief van my by ons speel sy net games.
Ja, die ding wat ik wil vragen is dat zij lief voor mij. In elke dag die ik een boodschap maar zij bloed ik mij. In dikke hoor aan fucking stories dat zij play voor mij. So baby, cause ze moet het zo maken als het ik of hij. Hou niet vast om mij. Owen style was perfect te doen. Het is nou even wacht. Oh mensen, hulle kan, like, hier is iemand wat die ons helpt, nie help skryf nie, maar hoe om hulle goed uit te werk van. Hulle musicality raak brilliant. Of is het Wally G, of is het, ik weet nou nie. Wie help julle met je musicality? Is het Dope Records, die ons in Dope Records? Vooral met julle stemmen wat op en af gaan en, joh. Ik nog blikje en meer toen zei ik op blij. Ik was ook van die pata baby, maar toen zijn ze ways. En ik zit dankie van mijn leven, geen die lood op prijs. Ze speaks up perfect baby, calling niet de one way frame. Kom ik kan zij ons pak ons kleren in ons aan the way. Zij als je een van mij en ik van net bij jou play. Als Wally G van ik klap met 7-6 van mij groot. Jan dan gaat zij nog lief van mij. Maar ze zat aan van mij, voel het lijkt aan zij speelt guys. Ja, maar je zei die dag lief van mij, baby. Lief van mij. Ik weet nou niet hoe kom pas die ouwe in die achtergrond en ik voel dat hij moest daar geweest het, want als hij security is, moet hij net stilgestaan. Zien ze? Wat ik bang hier op een muziekvideo niet. Muziekvideo's. Oh, fucking brilliant. Die is waar het moet wees. Ladies and gentlemen, die is waar het moet wees. Je hoeft veel klomp geld te spenderen op een fucking muziekvideo nie, niks nie. Kies net die plek reg, krijg goede belichting, goede outfits. Like letterlijk, dus dit. Je hoeft hier duizenden rand te spenderen op een muziekvideo nie. Dus je kan even like a B&B gaan boeken. Kost je 700 rand. Op geld op zombie spenderen in die fucking clubs. Oh, ik kreeg zo'n flashbacks ook geld op kak gemozen. Anyway. Lok ik je zin van mij, go Jan, dan gaat zij nog lief van mij. Maar zo zat aan van mij, voel het lijkt aan zij. Kijk, sorry. Director, Nixus ZA. Ja, co-director, Jack. Director of photography, Jack. Editor, Jack. Producer, Brandon. Productions, games, muziekvideo. So technisch is Nixus ZA. En dan Jack is die DOP. DOP, well done. Well done. Mensen geven nooit credit voor DOP nie, maar DOP werkt meestal van die shit uit waar wanneer het belichting komt. Ja, guys, en mij zei die dag lief van mij, bij ons speel zij net games. Speelt zij net games. Nice. Only Dope Records. Guys, brilliant music video. Dan zal ik soort veranderen van pen op. Schrijf op, die camera naar speel toe wat hij wegloopt. Guys. Brilliant music video. Ik geef daar ja, nee, 7.5 geven. Reden hoe kom. Nou is eigenlijk een 8. Maar ik ga net een 7.5 geven. Reden kom hij oppas niet in een music video nie. Dan weet je kom hij aan as je. Die ander ouens kan nie uitgedrup is en hy het die suit aan nie. As die ou so kwaai gelyk het as hy swart suit in gehad het, dan die einde shot moes opgegaan het waar hy uit die kamer uitloop en hy loop weg. But die fucking music video in general is dope as. Ek het de verder en as daar geen probleme nie. Die symmetry wat hulle doen aan die vensterbank met die klere, die color connection, die ouens suits aan. Fuck. Brilliant. Die song gee ek 10 uit 10. Dat is nou een ding. Die song gee ek fucking 10 uit 10. Ja guys, Nixus, ZA, Jack, brilliant. Ek kan nie hele fault hê. Ek sê net weet hy oppas nie in 'n music video nie. Met die ponytail daar. Het lyk, guys, sorry. A guy, as jy 'n moerse ou is en jy wil in 'n music video is, jy kan nie jou hare wil alles afsny in 'n ponytail nie. Jy lyk weird. Jy lyk weird in die music video. Het lyk nie goed nie, en dan bebabbel sy kop. Hy moet nou soos 'n straight out thug, of as hy's 'n G of 'n thug, of hy moes nou security gespeel het. Kies wat jy wil wees. Jy kan nie smile en, ja, but anyway, dat is elk geval wat ek gesien het. Verder aan die music video's befok. Well done Louis G. Well done Wally G. Die song is fucking brilliant. Hulle performance,
Awesomeness. Ik is de manager en dat was Moordkill Productions en Moordkill Battle Rap. Signing out!